Tamai ʻi langi, ʻEiki tali hū, mau ōmi ʻo fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻI he taimi mei muʻa, lau ko. Ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfio. Ko e ʻaneafi e moʻui. ʻA pē mo mole ngaahi tōtanga. Mau tolonga mo e taimi siʻi. Hangē ha louʻakau ʻi he nganga. ʻOtua Māfimafi. ʻOfa tauhi mai ʻa e ʻAfiona. Ko e meʻa ia ʻoku lau ʻi tali. Ko e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku kei fakamoʻoni pē ia. ʻE fai pē tangata, pē tangata. Meʻa ia ʻoku tuʻunga ki ai ʻemau fiefia ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Koeʻuhi ko e ʻofa tauhi mai ʻa e ʻAfiona ʻi homau faʻahinga. Ko e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai te mau kole. Ka naʻe pole pē ʻofa lauʻitāniti ʻa e ʻAfiona. Te ke ʻofaʻi ho kakai. Neongo e taimi lahi ʻoku mau tuʻu ai ʻo sītuʻa pē mei he ʻAfiona. Ka mau ʻilo fakapapau, koeʻuhi he naʻe ʻikai ke ngāue kimautolu ke ʻaki. Ka naʻe ngāue kimautolu ke ʻofa. Natula ʻofa ia. Ko e nāunau fakaʻitāniti ʻa e ʻAfiona. Fonu ai homau loto ʻi he ngaahi taʻanga fiefia. Hangē ko e talanoa ʻa e punake, fai ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mei ʻitāniti ki ʻitāniti. Fai ʻemau fakafetaʻi ki he ʻOtua, pea mei he ʻaho ni ʻo taʻengata. Fai ʻemau fakafetaʻi ki he ʻOtua, pea mei he hopo ki he tō ʻa e ʻaho. ʻIo, mei ʻitāniti ʻo lauʻi. Nāunau ia ʻoku fetukutuku atu ʻaki mei homau faʻahinga. Fua homau ngutu ko e ʻatu ʻo fakamālō ki he ʻofa ia. ʻOtua Māfimafi, mau tuʻu ai ʻi he ʻofa ko ia. Vete atu ʻemau ngaahi angahala kotoa pē. He ko e ʻofa ko ia ʻoku teuteu ʻaki e nāunau ʻo e fakamolemole. ʻAloʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou. ʻA e ʻafungi homau loto. ʻA e mau fakafiemālie, mau fai fakafeangai ki he ʻAfiona. Toe mau ʻalu mo foki meiate koe. ʻOku ʻi ai pē ko e taimi lahi ʻoku mau falala pē ki homau loto. Mau falala pē ki homau ivi. Mau falala pē ki homau poto fakaetangata. ʻApā Tamai, fakamolemoleʻi ange muʻa. Mau ngaahi, mau lau. Tōnounou. ʻOku mau tangi atu ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua, ke meesi muʻa kiate kimautolu. He ko hotau ʻe mau. ʻAloʻofa mai ʻe ʻAfiona, fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou kotoa. Fei, mau ngaohi, mau ngaahi loto. Mau tauhi pē ki ho ngaahi lao, fai e fekau ʻa e ʻAfiona. Fakamālō atu ʻe ʻOtua, mau fakafetaʻi. Tauhi lelei, mo e fai totonu ʻa e ʻAfiona. ʻOku fai mai ki he ʻaho ko moʻunga he ʻaho. Fakafetaʻi ʻo fakalelei fānau ʻa houʻeiki. ʻA mai kau matāpule ʻo e ʻapi. ʻOtua mau fakafetaʻi atu. ʻOku ʻi ai e fakalelei ʻoku hā ʻi he tangata ʻoku fai fekau ʻa mau fānau. ʻOtua mau lotu pē taimi lahi. Ke kake atu ʻa e faifekau ki ho ʻAfio. ʻOku ʻi ai e ngaahi ngāue mamafa ʻoku ne fuesia tau ki he fanga sipi ko ē. ʻOku mau ʻilo ko e ngāue mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻE fai hono Tauhi ʻa e tamaioʻeiki. ʻOmi ha sino moʻui lelei. ʻO ka mai ki nai ia ka mono ki fāmili. Ngāue mamafa ʻoku nau fai. ʻOku hanga atu ʻi ko e faifekau ako. Kae ʻumaʻā hono fāmili. Kae fakaʻamu ʻOtua mau hanga ʻo tekaki kiate koe koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku ne fuesia. Kae ʻumaʻā e fakaʻosiʻosi feinga ako e taʻu ko eni, mau kole pē ho Laumālie ʻOtua. Hifo ho Laumālie ʻo fakamalumalu kiate ia. Mo e ngāue ʻoku ne pole taki ki ai. Tuku maʻu pē ke ne ʻiloʻi ko e meʻa kotoa pē te ne mafeia ʻiate koe ko e taha pē. ʻOku ke fai hono fakakaukau. ʻOku hanga atu ʻi ko e ongo setuata. Tauhi ʻo e ako ko eni ʻOtua. Kae ʻumaʻā hono fāmili. ʻOku mau kole pē ki ho ʻAfio koeʻuhi ngāue mateaki ʻoku ne fai. Sino hā mai ʻo e ʻAfio. ʻOku mau ʻiloʻi ʻOtua ko e ʻAfio ʻoku ke ʻAfio ʻi he meʻa lelei kotoa. ʻOku mau kole ho tāpuaki ke ke hifo. Faʻinasi kinaua ki ai kelesi. Ivi ʻoku lahi. Mo e sino moʻui lelei koeʻuhi ko e fua e fatongia. ʻOku hanga hake ʻOtua koeʻuhi ko e sekelitali lahi ʻo e siasi. Kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga kotoa. ʻE ʻAfio ʻi he meʻa kotoa pē ʻOtua he anga mau fakafeangai ʻoku fai kiate koe. Ko e mau kole hifo ha tāpuaki ʻo fakafonu ʻaki kinautolu. Hangai fofonga mai. Koeʻuhi ko e ʻaho ko eni mo hono mahuʻinga. Mai mau tokanga ʻekina e kau malanga kotoa pē. ʻI he ngaahi ʻapisiasi fakakolo. Mau hanga hūfia hake kinautolu ki ho ʻAfio. Koeʻuhi ko hono malangaʻi ʻo e folofola. Ke kei tuku pē ke nau maʻui. Tuku pē ke fakafonu kelesi kinautolu. ʻAki e ngaahi tāpuaki ʻe ʻinasi ai. ʻE tuku ke nau ʻilo. Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻOku ke fai hono tākiekina kinautolu. Talanoa e punake mo ʻalu pē ki tuʻa. Tuʻu ʻi he ʻana puleʻanga. Foli he ngaahi vao kehekehe. Ke kumi e ngaahi laumālie. ʻOtua ko ʻemau ngāue ʻoku fai. Malangaʻi e folofola. Ke kumi e ngaahi laumālie he. Koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ʻAfio. ʻIkai fakangalo homau lotu ʻe ʻOtua. Koeʻuhi ko e ngaahi vasi koula ʻoku teuteu ʻaki ʻo e fai lotu. Kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki mateaki ʻo e lotu. Mo hanga ko e momoi ʻaki ʻo e ʻAfio. Neongo ko e tokolahi ʻiate kinautolu ʻoku nau toka pē ia. ʻOku ʻikai fakangalo ʻemau lotu kinautolu. Koeʻuhi ko e fakatōtōlaʻa ʻoku nau fai. Tuku ke nau fakatōtōlaʻa ʻi hala numa. ʻE tuku ke kau Laumālie ʻiate kinautolu. ʻI he fononga ʻoku nau fai. Hanga e fofonga ʻo e ʻOtua, ko e lotu ʻoku hake hake. ʻAho ni. ʻO hanga hiki hake e potungāue fanongo ki he ʻEiki. ʻA ko moʻunga hea mo ni ko. Neongo ʻene kasisia ko e kalama ko eni. ʻA ko e kahaʻu eni, ʻe ngāue ʻa Sīsū. ʻOtua, ʻomai ho Laumālie. Fai tokoni ʻa e sekelitali, ʻomai ki he kau fanongo. ʻOku ke nau ʻilo. ʻE ʻAfiona ʻe ʻOtua, ʻoku ke fakakakato e ngaahi meʻa. Neongo e tōnounou he anga ʻemau fakafeangai ʻoku fai kiate koe. ʻOku ʻikai puli ha meʻa ia mei he anga e fofonga mai ʻa hoʻo ʻAfio. Tuku ke mau maʻu e mana fonua lelei. ʻA ia ʻemau fakaʻamu. ʻAfē te mau aʻu. ʻAfē te mau aʻu. Tāpuekina e potungāue ni ʻOtua. Fai fakamānava hake. Koeʻuhi ko e ngāue ʻa hoʻo siasi. Mau fānau ē, toʻutupu kae ʻumaʻā e finemui, talavou ē, kae ʻumaʻā e finemui, pea kiate kinautolu ʻe ʻOtua, mo e hala fononga ʻoku nau ʻi ai. Tuku ke nau moʻui ʻapasia, ke nau ʻilo ʻa e pale, ngāue lelei. Ke nau nofo maʻu kiate koe. Ke nau nofo maʻu kiate koe, ke nofo ia ʻiate kinautolu. Tāpuekina ʻemau fānau ʻe ʻOtua. ʻI he hala faingataʻa ʻoku nau fua. Kinautolu ʻi he malaʻe ʻo e ako, fai tāpuekina pea ke ʻomi poto, ʻomi ʻilo. Koeʻuhi ko e ngaahi feinga kotoa pē. ʻO hangē koeʻuhi ko e siʻi ngaahi fāmili kotoa. Ko e ʻaho mo e ngaahi moʻui. Mau lotua pē ho Laumālie ke hāʻele, fai tāpuekina kotoa kimautolu ni. Koeʻuhi ko e anga ʻemau fakafeangai ʻoku fai kiate koe. Tauhi kimautolu ke mau tuku ai pē ʻOtua ke mau fononga ʻi he vaʻa hala. Mau nofo ʻi he lotolotonga ho ʻAfio. ʻOtua ko e lotu ē, mo e hū koeʻuhi ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Neongo ko e tangata ko e meʻa vaivai. Ka ko hoʻo folofola ʻoku ne hanga ʻo hinoiʻi ʻemau moʻui, pea ʻoku ne hanga ʻo akonekina kimautolu ki he ngaahi lelei pea mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona kuo ke tuku ke mau toka. Hō mai ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua, ʻomi ʻa e ngaahi loto ʻoku maʻa ke mau tali ʻaki e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻOtua, hanga ʻe he fofonga hifo ko e lotu ē mo e hū mau hanga. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke aʻu ki ai ʻemau lotu, mau lotu pē. Fakaaʻu muʻa ʻemau lotu ki he ngaahi tapa kotoa. Totonu ke aʻu ki ai e lotu ko ē. Ke kei maʻu atu ʻa kimautolu ʻe ʻOtua, mau hoko pē ko e fānau ʻa e ʻAfiona, neongo ʻemau taʻetaau. Nofo ʻa e ʻAfiona ko ʻemau Tamai, ka mau hanga maʻu pē kiate koe ko hoʻo fānau. Pea tuku pē ke tau tākaua mo e ʻAfiona. Fai ai ʻetau fononga, ke tau ō mo e ʻAfiona ki langi. Kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka ko homau Fakamoʻui pē. Pea fai tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi kia Sioape, mo ʻApisai, mo ʻItai ʻo pehē, Fai fakaalaala ki he tama ko ʻApisalome telia au. Pea fanongo ʻe he kakai kotoa ke fai tuʻutuʻuni ʻe he tuʻi ki he kau kapiteni ko e meʻa kia ʻApisalome. Ko ia, naʻe ʻalu atu ʻa e kakai ki ʻuta ke fakafetaulaki ki ʻIsileli, pea naʻe fai ʻa e tau ʻi he vao ʻo ʻIfalemi. Pea naʻe teʻia ai ʻa e kakai ʻIsileli ʻi he ʻao ʻo e kau tamaioʻeiki ʻa Tēvita, pea naʻe lahi ʻa e tō ʻi he ʻaho ko ia ko e toko 20,000. Pea naʻe movetevete ʻa e tau ʻi he funga fonua kotoa. Pea naʻe lahi ʻa e kakai naʻe keina ʻi he vao ʻi he ʻaho ko ia, ʻi he kakai naʻe keina ʻi he heletā. Pea fetaulaki tuʻu ʻa ʻApisalome mo e kau tamaioʻeiki ʻa Tēvita. Pea ʻoku heka ʻa ʻApisalome ki heʻene miuli, pea ʻalu ʻa e miuli ki he lalo fihifihiʻi oke lahi. Pea naʻe moʻua hono ʻulu ʻi he oke, pea naʻe tuku ia ʻi he vahaʻa ʻo langi mo māmani. He naʻe laka atu ʻa e miuli ʻoku ne heka ai. Veesi 15. Pea kāpui ia ʻe ha hongofuluʻi talavou naʻe fua ʻa e mahafu ʻa Sioape, ʻo nau taaʻi ʻa ʻApisalome ʻo tāmateʻi. Veesi 31. Pea ʻiloange Naʻe haʻu. ʻA e Kusa, pea lau mai ʻe Kusa, ʻEi, ko e ongoongo ki he ʻAfiona. He kuo taukapoʻi koe he ʻaho ni. ʻE Sihova, mei he nima ʻo e kakai kotoa naʻe tuʻu ki he ʻAfiona. Pea meʻa ʻa e tuʻi ki he Kusa, Ko e lelei ʻa e tama ko ʻApisalome? Pea tali ʻe Kusa, Taumaiā ia ke hangē ko e tama ko ē ʻa e ngaahi fili ʻo e ʻafio ʻa e tuʻi mo kinautolu kotoa ʻoku tuʻu ke fai ha kovi ki he ʻAfiona. Pea fuʻu ngāue ai ʻa e finangalo ʻo e tuʻi, ʻo ne ʻalu hake ki he loki ʻi ʻolunga ʻi he funga matanikolo mo tangi. Pea ʻi heʻene ʻalu naʻa ne lea pehē, ʻE hoku foha ko ʻApisalome, hoku foha, hoku foha ko ʻApisalome. Taumaiā Mālō e fai tuʻa. Mālō e fai tuʻa. Tuʻa mālie ʻoku mou fai. ʻIa, ʻoku ou vakai hifo, ʻoku teʻeki hila ia. ʻAi muʻa ke lau ʻetau lēsoni. Fakakakato atu. Mālō. Mālō. Ko e tolu e lēsoni ʻe lau kiate kitautolu he ʻaho ni. Hā e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, 4 e vahe, te u kamata lau mei he 25 e veesi ki heʻene ʻosi. Hiki mei ai ki he vahe 5, veesi 22. ʻEfesō vahe 4, veesi 25 ki he ʻosi, hiki mei ai ki he vahe 5, veesi 22. ʻA ia pē hono hiki. Pea ko eni kuo tuku ʻa e loi, ko ia ʻoku ou takitaha lea moʻoni ʻi he feangai mo hono kaungāʻapi. He ko e ngaahi ʻiate kitautolu ʻoku fekauʻaki. Kita pē kae ʻoua ʻe angahala, ʻoua ʻe angahala ai, ʻoua ʻe tuku ke tō ʻa e laʻā ʻoku mou kei mamahi. Kae ʻumaʻā, ʻoua naʻa tuku ha ava ki he tēvolo. Ke ʻoua naʻa kei kaihaʻa ʻe he kaihaʻa. Ka ne fakafitefitaʻa muʻa ʻo ngāueʻaki ʻa e ongo nima ko ia ki he meʻa ʻoku lelei. Koeʻuhi ke ʻi ai haʻane meʻa ke foaki ki he masiva. ʻIlonga ha meʻa ʻe ʻikai siaʻa, ʻe tapu ʻene hū atu ʻi homou ngutu. Ka ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ngali ʻaonga ʻi he faingataʻa ʻoku fai, ke ʻalu atu ia. Heiʻilo ʻe maʻu tokoni mei ai ʻe ha kakai ʻoku fanongo. Pea ʻoua ʻe ʻai ke mamahi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe sila ʻaki kimoutolu ki he ʻaho hui. Ko e fakamahu kotoa pē, mo e vili, mo e ʻita, mo e feʻiohoʻaki, mo e lau kovi, tuku ke hiki ia meiate kimoutolu. ʻIo, mo hono tokoni kotoa. Ka mou angaʻofa muʻa ʻi hoʻomou feangai mo e manavaʻofa, pea mou fefakamolemoleʻaki, ʻo hangē foki ko e ʻOtua naʻa ne fakamolemole kimoutolu ʻia Kalaisi. Ko ia, mou hoko muʻa ko e kau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua, ʻo taau mo e fānau kuo ʻofeina. Pea fou ʻi he ʻofa, ʻo hangē foki ko Kalaisi naʻa ne ʻofaʻi kimoutolu, ʻo ne hiʻoa ia koeʻuhi ko kimoutolu. Ko e hifo mo e feilaulau ki he ʻOtua, mo e ngangatu fakahōifua. Ka ko e meʻa ki he feʻauʻaki mo e angaʻuli kotoa pē, ʻumaʻā ʻa e manumanu naʻa mo lau ki ai ke mou fakaʻehiʻehi mei ai. Telia ʻa e taau ʻo e feangai ʻa e kakai lotu. Ko e ngataʻanga e lēsoni. Ko e fakaʻosi ʻa e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he efiafi ni, ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi ʻi hono hiki tohi ʻe Sione, 6 e vahe, ko e kamata lau mei he 35 e konga, hiki pē mei ai ki he veesi 41, ʻo tuku ki he 51 e veesi. Sione vahe 6, veesi 35, hiki pē mei ai ki he 41, ʻo tuku ki he 51 e veesi, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki. Pea folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko au ē ko e mā ʻo e moʻui. Ko ia ʻoku haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fieinua ha taimi. Veesi 41. Ko ia naʻe lau tuʻu ai ʻa haʻa Siu kiate ia, koeʻuhi ko ʻene pehē, Ko au ē ko e mā naʻe ʻalu hifo mei langi. Pea nau pehē, ʻE ʻikai ko Sīsū eni ko e foha ʻo Siosefa, ʻa ia ʻoku tau lau ʻilo ʻene tamai mo ʻene faʻē, pea fēfē ai ʻene lea ni ʻo pehē, Kuo u ʻalu hifo mei he langi? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻOua te mou felautuʻuaki. ʻOku ʻikai lava ʻe ha taha ke haʻu kiate au, ka ʻi he tohoaki ia ʻe he Tamai naʻa ne fekau mai au, pea ko au te u fokotuʻu ʻa e tokotaha ko ia ʻi he ʻaho fakamui. Kuo tohi ʻi he tohi palōfita, Pea te nau hoko kotoa pē ko e kau akonekina ʻe he ʻOtua. ʻIlonga ʻa ia kuo fanongo mei he Tamai, pea kuo akonekina, ʻoku ne haʻu kiate au. Pea ʻoku ʻikai ko e pehē kuo mātā ʻa e Tamai ʻe ha taha, ngata pē ʻi he tokotaha ko ia ʻoku mei he ʻOtua ʻoku mātā ʻa e Tamai ʻe he tokotaha ko ia. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, ko ia ʻoku tui, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko au ē ko e mā ʻo e moʻui. Ko hoʻomou ngaahi kui naʻa nau kai ʻi he toafa ʻa e mana, pea nau mate pē. Ko eni ia ʻa e mā ʻoku ʻalu hifo mei he langi, ʻa ia ʻoku haʻu ke kai ai ha taha ʻo ʻoua ʻe mate. Ko au ē ko e mā ʻoku moʻui, ʻa ia ne u ʻalu hifo mei he langi, pea kapau ʻe kai ha taha mei he mā ko eni, te nau moʻui pē ʻo taʻengata. Pea ko e mā foki te u ʻoatu, ko hoku kakano ia, ko ia, ko e moʻui ʻa māmani. Ko e ngataʻanga ia ʻo e lēsoni. Mālō. Ko e piki e ʻau ʻilo mālie e fanongo. Naʻa ko e kai atu ka tau piki. fakakoloa lahi ia ʻa ʻetau feʻaʻahiʻaki, ʻetau vahevahe e ngaahi tāpuaki, ka mo e kelesi mo e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Fakamālō lahi ia, faifekau ako, ʻa Masi Pētaki. ʻI he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau ngāue. ʻOku ou ʻilo pē ngāue lahi ʻene faifekau ʻi hono fakamoʻui hake ʻa e potungāue ko ē. Neongo ko e ngaahi siasi lahi, ko e te nau kau nautolu ʻi he potungāue ko ē. ʻE fakafetaʻi ʻoku kau ʻa Moʻunga ʻi Haʻamoa ʻi hono ʻeneʻeki e polokalama ko eni. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi. ʻOku ʻi ai e tuku taimi ka mou fai e ako hino, ʻoku ʻi ai e malanga ʻo e ako. Pea fai e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e hiva mālie ʻoku mou fai ʻi he ʻaho ni. Fai ko e hiva pē taha. ʻO ka naʻa tau hokohoko pē ʻetau hiva, mo e lava ʻetau malanga. ʻA ia ʻe tau fakakoloa maʻu pē e taimi tau feohi ai ʻi he ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻi ai e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi talanoa mo e fānau. Fānau, ʻa ia ʻoku ʻi ai pē fānau ni, fānau ni. Pea ʻoku hingoa ko ʻOfa Tōpeni. Mālō e lelei fānau. Mālō. Hikinima ange ko hono hingoa ko Tīmote. Ko e taha eni e hingoa ko Tīmote. Hikinima ange ko Kalasitolo. Kalasitolo. Ko e taha pē Kalasitolo. ʻE lau ko e fakasāpate. ʻE fānau, tau talanoa he ʻaho ni, talanoa maʻamaʻa pē, talanoa vale. Ko e talanoa ʻi he talavou ko eni. Pea ʻoku fanongo mai taha he kiʻi talavou ko eni, kiʻi talavou ko eni ʻoku ʻasi pē he folofola. Ko ʻene faʻē ko ʻIunisi. Ko ʻene kui ko Loisi. Ko e kiʻi tamaioʻeiki ko eni, tupu hake ʻene faʻē mo ʻene kui. Ko ʻene faʻē naʻe tokanga ʻaupito ʻene faʻē mo ʻene kui. Ko hono akonekina e kiʻi tamaioʻeiki ko eni ke moʻui lotu. Moʻui lotu, moʻui ʻapasia ʻOtua, lau folofola. Ngaahi meʻa pē fekauʻaki pea mo e lotu, manako ʻa e faʻē ko eni pea mo e kui ko eni, ko hono akonekina e kiʻi talavou ko eni ke tutupu hake ʻi he laumālie ko eni. Aʻu ki ha taimi, kuo hā mei ai ʻe Paula, ʻaposetolo ko Paula, ko e tokotaha ngāue fakamisinale. ʻO ne ui e kiʻi talavou ko eni lolotonga ʻene kei ke na ngāue fakamisinale ʻi he feituʻu ko Lisita. Ko Lisita ko e kolo tupuʻanga ia ʻo Tīmote. ʻO mo e vahefonua ko Teape. Pea fai ʻaki e ngāue fakamisinale ʻa e kiʻi talavou ko eni, hoko ʻiloa e ngāue fakamisinale. Toe ui ai ʻe Paula, tamaioʻeiki ko Sailosi, ke hoko atu ʻena ngāue fakamisinale, pea mo e kiʻi tamaioʻeiki ko eni ko Tīmote, ʻi he vahefonua ko Masitōnia, pea mo ʻAkeia. Kae kehe, hoko e ngāue fakamisinale ʻa Tīmote, fepaki ʻa Tīmote mo e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻo e ngāue fakamisinale. Ko e meʻa ko ē naʻe lava ʻe Tīmote ke matuʻuaki e ngaahi faingataʻa ko eni. Kiʻi tamasiʻi naʻe akonekina ʻe he faʻē pea mo ʻene kui ke moʻui ʻapasia ʻOtua. Kiʻi tamasiʻi naʻe akonekina ia ke moʻui lotu. Naʻe akonekina ia ke moʻui lau folofola. Naʻe lava pē ʻa Tīmote ʻo matuʻuaki e ngaahi faingataʻa ko eni, koeʻuhi ko ʻene ʻapasia ʻOtua. ʻE kau atu e fakasāpate mo mai amo. Fai ko e tau faingataʻaʻia ai ʻi he anga fononga. ʻE ʻi ai ha taha ia te ne hanga ʻo tokoniʻi kita. Moʻoni pē ʻa Mama Keti. Moʻoni pē hotau kaungā fononga. Ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. Taimi ʻoku nofo faingataʻaʻia ai, faʻahinga meʻa ʻe haʻu tonu ā. ʻE tokoni ʻa kimautolu. Fai mau fai tāpuekina fakataha mo e fānau. Moʻui atu ia he ʻaho. ʻE meʻangāue ke nau moʻui, ʻe ʻoua ʻe nau kei talakusi. ʻAi hoko ko e ʻaonga ki he ngāue ʻa e ʻAfiona. Ko e Tamai, Tapu ia ki he ʻOtua Māfimafi, ko e lolotonga. ʻOku kole ke puke faingamālie ko eni. ʻO aʻu ai e ngaahi fanongonongo ʻa e siasi. ʻI mui ia tomuʻa puke faingamālie ko eni. ʻOfa atu pē. ʻOfa atu e tangataʻeiki faifekau, ʻa Sālote, mo e kau tangataʻeiki, sētuata, sekelitali, ʻa e siasi. ʻI homau laumālie, ko e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku mau fiefia ke talitali lelei koe he ʻaho ni. Meʻa mai mei mo ia mei he ʻEiki. Koeʻuhi ko hoʻo fanongo ki he ui naʻe fai, pea ko hoʻo tali ko au ia, ko au eni, fekau ia ʻoku mou meʻa mai. ʻOku mau fiefia ai ke talitali lelei koe. Pea ʻoku mau talamonū atu kiate koe. Tauange ki he Laumālie ke fāfale pea uisino. Pule ʻi he lea mo e fakakaukau, ʻi ho loto mo e laumālie. Lilingi mai tausi e koloa kuo tuku fufū. Pea mo fai hono lotua mo hono teu. Ke ʻinasi ai e siasi ʻo moʻui he ʻaho ni. ʻIkai ngata ai. Ka ko e potungāue, fanongo ki he ui, ʻa moʻui he ʻaho ni. Pea talitali fiefia koe, mau ʻofa atu, pea mo e talamonū mo e fatongia ʻo koe, ʻa tokolahi atu. ʻI he kau ngaahi fanongonongo, ʻi he efiafi Tūsite, fakahoko ai e polokalama ʻa e ako lotu mo e tangataʻeiki faifekau Fai Pē Sīsū. Tau vahevahe ko ia ki he ʻApelila 2, 14 ʻAokosi, failotu ko Nauhi, tangata malanga ko Saiana Ata, faifekau ako. Tuʻapulelulu, kalasi ʻaho ia, Falaite ko e polokalama ia ʻa e youth. Tokonaki ko e ako hiva ʻa e hiva lahi, pea mo e ako ifi. Sāpate, uike kahaʻu, ko e Sāpate Siaʻatoutai ia, ko e vahevahe ki ai, failotu ko Sālote Vaea, ko e tangata malanga ʻi ʻOsaki. Kakai fefine ʻoku fai hoʻomou ako hiva he tuku pē ʻetau malanga, ʻi he ʻosi pē ʻetau malanga, pea tau tui kotoa pē, ko e ʻaonga eni e kiʻi potungāue ko eni fanongo ki he ui, ʻe ʻi ai e ʻOtu Fafine ai, ke nau kau atu ki he hiva ʻo e ʻOtu Fafine. Ko ia ko e kau misinale, ko e lotu ko e Sāpate, ko e hili pē ʻo tonga ʻetau hiva. Himi hono ua, pea mou meʻa atu leva ki he holo, ʻo talitali mai ai e tangataʻeiki faifekau tohi, ke fai ʻetau lotu ko e Sāpate. Ko e fakamanatu mai pē Sekelitali Paʻanga, ko e Sekelitali Lahi, ko ʻetau misinale, ʻoku fai pē e founga tatau, fakahū mai pē hoʻomou moʻui ki he ʻakauni ʻa e siasi, pea reference mai ho hingoa, pea fai tai ʻo send mai ki heʻetau paʻanga, ki he Sekelitali, ke na ngāue ki ai. Polokalama ʻa e kakai tangata, hili eni ke tau ʻi lalo fale, ʻi he faiʻanga faikava, ke tau talanoa ai, ke tau hoko atu ʻetau kiʻi polokalama ko ia ʻe tuku ʻa e malanga ʻi he Sāpate kotoa. Ko e kiʻi fakatau ʻaho, ke lēkooti mai ai pē ʻa hoʻo kalasi ʻaho, hono tokolahi ʻo e ngaahi lotu, ngaahi meʻa lelei, ʻa e kakai ki Sekelitali, ʻoku ʻaonga ia ke teu ko eni ʻetau ngāue. Ko e meʻa eni ia ʻoku fakaʻofa. ʻOku tui au ʻoku ʻosi ʻoua ia ʻoku mei aʻu ia taʻu ʻe ua. ʻA e kiʻi foʻi manioke ko eni ʻa Haʻata. Pea ko kimoutolu ko ia ne mou ʻilo he kiʻi foʻi manioke. Kole atu. Fakamolemole ko e fakaʻosi pē. ʻE ʻikai, ʻe mau fai ʻo ha ngāue ia, ʻe ʻikai ke kau ki he tau Sekelitali. ʻE hā ha meʻa ʻe lava ke tāpuni ʻaki e foʻi manioke. Ka ke ʻave ʻo ʻilo ai, ʻe mau fiu hono ʻi. Ko e manioke ʻa e siasi, ʻe mau fai mai, ko e heni, ka kai fai. Mālō ke fai ngāue. Fakatau pē ʻa e Sekelitali, pea mo Nonga Saletonga, fakakakato ʻa e ngaahi fatongia kotoa. Tau ngaahi tuʻutuʻuni ia ki he kahaʻu, pea fakamālō atu. Fatongia ko ia kia Falaite, tuʻunga ʻa Sileiti Taukolo, kia Lusila Hānau, hoko ia ʻi he tangataʻi faifekau, Setuata, Sekelitali, ʻEiki Tuʻapule Lulu. Fakamālō atu he lava ʻo e Falaite Pailotu. ʻI he meʻa fakaʻeiki ko ia mei he Soa Lātū, fakahoko ia ʻi he efiafi, pea kuo lava lelei e fakakotoa. Ko ia, kuo ʻosi pē ʻetau tala fanongonongo, fakamālō atu ki he Sekelitali, fakakakato e polokalama, ʻe ʻoku kei fai pē ʻa e fakaafe ki he kolo mālō. ʻIkai ke lau tuʻunga ia, pe kuo ʻosi malanga, pe kuo ʻosi akonaki, pe kuo teuteu akonaki, pe kuo teuteu lotu fehuʻi. Fakaafe pē ke tau mai ka loto fiefia. Tau mai ki he polokalama. Kapau ʻoku pehē ʻa e kamata, ʻoku nau ka tau katoa ki he lolotonga. ʻA e malanga, ʻalu pē mo ia ke uma. Kau hiva ko eni, ko e toki kamata ai. ʻA e mau kau he polokalama, fanongo ki he ui, he ʻoku ou tui, ʻe mau fanongo leva ki homau ui. Ka ʻi mau mai ai. Te mau hangē pē ko koe, te mau tali ko au, ʻEiki ko mautolu, tali mai au, te tau. ʻOtua Māfimafi, mau ngaahi fatongia ē, mau ʻilo pē homau vaivai. ʻIo. Mau kole ki ha mālohi. Mau tui ʻoku mau pepe he fai fatongia. Mau foʻi, pē ki ha mau. ʻIo. Kau mai ā, foʻi, Laumālie ʻo e ʻAfiona. Laumālie ʻo e ʻAfiona, ko e Laumālie ia ʻoku ikuna. Laumālie ia ʻoku fai meʻa. ʻIo. Kinautolu ko ia ʻoku ʻinisi. Mo foʻi mo fua. Ka ʻi ai e Laumālie ʻoku mau ikuna. Mau laka ai ki muʻa. Fatongia ʻo tāpuekina mai ʻa kimautolu kotoa pē, kau ngāue ʻa e Siasi, ʻa e failotu mo e kau malanga. Laumālie ʻe hifo mai. Tataki kinautolu ʻe tāpuaki kinautolu. ʻIo. Tau ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻio mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO ngā ʻofa Siasi, mautolu ʻa e fai ki he lau ko. ʻĒmeni. Ua, ko e Falaite Lautohi Hiva ai, 654 ʻeni. 654, ʻa e ʻAfiona. Tau ʻa Laumālie, tau moʻua ai, ʻe tānaki ai pē ʻa Sōtani mo Sātai. Faitangane, faitangane, ko e ʻEiki ʻoku kau, faitangane, faitangane, faitangane ʻi he tau. Tongi ia ki hota loto, ko e tau tau tuku ē, pea ʻoua te ta ʻoho, ka ta faʻa ʻukuma pē. ki he tau. Fai tangane, fai tangane, ko e ʻEiki ʻoku kau. Fai tangane, fai tangane, fai tangane ʻi he tau. Ko e loloto fakamolemole ʻa e ʻOtua. Saame 132 veesi 3 pea mo e 4. Ka naʻe ke nofo ʻe ia ke lama kovi, ko hai ha taha ʻe tuʻu ʻa ʻAtonai? Ka ʻoku ʻiate koe ʻa e fakamolemole, koeʻuhi ke fai ha ʻapasia kiate koe. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he potu tapu ko eni. Vaheʻi ke fai ʻetau lotu, ʻetau hū, ʻetau ʻOtua. Tapu ki he fānau ʻa houʻeiki. Fānau mo e fanga mokopuna ʻa houʻeiki. Fakatapu atu ki he Hakai-langi Tau ʻi he Tui, Maea Falahivai, mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, mo hono fāmili, pea ki he faifekau ako, mo hono fāmili. Fakatapu ki he ongo sētuata, mo hono fāmili. Pea ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, mo e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e ako Moʻunga Heamoni. Fakatapu makehe ʻia Lotofonua, kau ʻi heni. Pea pehē ki he ngaahi vāsi koula ʻo e ʻapi ni, neongo ʻoku haʻu pē momoko mo hono ngaahi meʻa. ʻOku tau kaungā kau fakataha pē ʻi he ope. ʻOku ʻi ai e fakatapu makehe kiate kinautolu. Fakatapu makehe ki he kau malanga, ʻoku lave pē ko e falenga meesi, mamafaʻi ai he ʻaho ni ʻa e kau malanga ʻo hotau ngaahi siasi. Pehē ki he fanongo ki he ui, ʻoku ʻatautolu, ʻoku ʻatautolu ʻa e ʻaho ni. Pea ʻi ai ki he kau sekelitali, fanongo ki he ui. ʻI ai e fakatapu makehe kiate kimoutolu. Talavou pea mo e finemui, pehē ki he kau fānau, neongo ʻoku nau ʻi he holo, he lave faka-Sāpate. Tango mo motuʻa ni, ʻe fai ai ha kiʻi poupou pē maʻa e folofola. ʻOku lave pē ʻoku lōloa ʻetau feohi. ʻA ia pē ʻoku lave ʻanenai, fakakoloa maʻu pē. Kae ʻoku tau feohi ʻa e ʻOtua. ʻA ia tuku muʻa e faingamālie ko eni moʻoku, ʻe fakakoloa ai hoku monū. Mo e tāpuaki lahi ʻoku ou ʻinasi ai, ʻo tuʻu atu ai pē mei he tuʻunga malanga ko eni. ʻIa, ko Moʻunga Heamoni. Lava pē, taimi ʻoku tau feohi ai ʻi he ʻEiki, taimi fakakoloa. Neongo e taimi lahi ʻoku faʻa hūfia pē ʻa e failotu ni, ngaahi maʻuʻanga lotu, maʻuʻanga kelesi, ko e fuofua taimi ʻoku tuʻu atu mei muʻa ni, ʻe vahevahe mei he folofola maʻa hotau ʻOtua. Ko hoku hingoa ko ʻOfa Topeni, ʻoku ou lele mai pē mei Falevai Vavaʻu. Pea ʻoku ou maʻu hoa ki Ko ia faifekau ʻoku ou fakamālō lahi ai. ʻOku ʻikai hangē ko e meʻa ko ē naʻe ʻoange pē ʻanenai. Ko e taʻu ni, ʻoku ou tui ko e fuofua taʻu eni ʻa e tauange e fanongo ki he ui ʻa ʻUnga Heamoni ʻi he ngaahi polokalama ʻa e vahefonua, ʻa e ngaahi fanongo ki he ui kotoa pē. ʻOku ou fiefia koeʻuhi ko e kaveinga atu ia pē ʻo e ongo finemui ʻe ua. ʻA nei he ako mo ia he ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e fakakoloa lahi eni ʻe vakai atu ki naua. ʻOku na kaungā kau ʻi he toki palau fakataha mo kimoutolu ʻi he fanongo ki he ui ʻi he ʻapi ni. Pea ko e meʻa tatau pē naʻe hoko kiate kimautolu. ʻI he 2016 naʻe toki fili ai e motuʻa ni ʻe hoko ko e sekelitali ʻo e fanongo ki he ui ko Moia mei he ʻEiki. Neongo naʻe haʻu e motuʻa ni, ko e pē moʻui e fanongo ki he ui. Ko e meʻa tatau pē. Pea ʻi he 2016 naʻe fai e hūfia maʻu pē. Fanga kiʻi loto fale, fanga kiʻi talapuka, e fanga kiʻi fāmili foʻou. Sai ngata pē ʻi he fanga kiʻi fāmili foʻou. Hangē ko e fanga kiʻi fāmili pē ko Tamakoa, ʻi ai pē mo ʻenau fanga kiʻi fānau. ʻOku ʻikai ke nau toe ʻasi mai ki he lotu. ʻOku ʻikai ke nau hūfia honau ngaahi loto fale. Ko hono moʻoni, ko e polokalama ni, ko e polokalama ni ʻoku faingataʻa ke ofi mai e fanga kiʻi fāmili ko ē. ʻI ai pē ngaahi ʻuhinga kehekehe. Taimi lahi ʻoku nau talamai ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino e lea faka-Tonga ʻi he taimi ʻoku fai atu ai e malanga. ʻOku ʻikai ke nau mahinoʻi ʻe nautolu. Taimi lahi, nau fakapikopiko pē nautolu, mai nautolu, nau pē nofo nautolu honau ʻapi. ʻO nau nofo pē nautolu honau ʻapi. Ka ko e mālie ko ē e polokalama ni, ko e faʻahinga meʻa ke fai e feohi, ke langa hake ʻa e moʻui ʻa e fanga kiʻi fāmili ko eni, ke nau ongoʻi ʻoku fai hono tokangaekina kinautolu ʻi he siasi. ʻOsi e taʻu ʻe ua ʻoku ʻaʻahi e fanga kiʻi fāmili ko eni. 2018 fai ʻemau holiday, ʻoku ou hanga ʻo hire mai ʻeku meʻa vaʻinga, ʻai pea mo e meʻakai, mau fuʻu pāpaki lahi ʻemau ʻalu siasi, ʻe fonu ʻemau ʻalu siasi, ʻi he kau fanongo ki he ui. Fakakoloa ia, ka mo e tāpuaki, ʻoku ou taʻemālie. ʻIkai ko e ʻuhinga ko haʻaku lava meʻa, ko e ʻOtua, ʻoku ne fai e ngaahi ngāue ko ia. ʻO ne hanga ʻo tākiekina mai. ʻAho ni, hangē ko ʻeku meʻa ʻi, hoko e fanongo ia ki he ui ʻa e ako mo ia mei he ʻEiki. Ko ha kakai ke nau toʻo fatongia ʻi he siasi. Setuata, tokoni setuata lahi siasi, ko e fanongo ki he ui. Ko e ongo sekelitali, ko e fanongo ki he ui. Ko e ongo tauhi paʻanga, ko e fanongo ki he ui. Kau failautohi faka-Sāpate, takiʻaho, ʻo nau hoko ko e kakai nau tuʻu hake ʻi he fai e ngāue siasi. ʻOku mau lau monū, mau lau tāpuaki, ʻoku ʻi ai e fakakoloa ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi he ako mo ia mei he ʻEiki. ʻOku pehē pē fakaʻamu, pehē pē faiʻanga lotu, ʻoku ou mahino. ʻI he taimi lahi, tau feinga ke fakaakeake e polokalama ko ē. ʻE ʻi ai pē taimi ngāue mai e Laumālie, ʻe hanga ʻo tākiekina kitautolu ʻo e polokalama fanongo ki he ui. ʻA e lōloa fakamatala, ka tuku muʻa ke tau foki ʻo tau folofola malanga. Pea mo e lēsoni ʻoku manako hoku loto. Ko e loloto ʻo e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Ko e loloto ʻo e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Ka ne ke nofo ʻe ia ke lama kovi, ko hai ha taha ʻe tuʻu? Saame ʻo e ʻAlu Hake. ʻA ia ko e Saame 120 ki he Saame 134, ko e ngaahi Saame ko eni ʻoku maʻu ai e ngaahi meʻa mahuʻinga fakalaumālie. Pea mo e meʻa, pea mo e hisitōlia mahuʻinga. Ko e ngaahi Saame ko eni naʻe hivaʻi ai ʻe he kau pilikimi heʻenau fononga hake ki Selusalema, ki he ngaahi kātoanga lalahi. Nau fakatātā ai ʻenau fononga ki he ʻOtua mo ʻenau salitunoa fakalaumālie. Hoʻata mai ka mei he ngaahi Saame ko eni ʻo e ʻAlu Hake ʻa e ngaahi kaveinga ʻo e falala ʻOtua. Malu mo hao fakaʻitāniti. Fakafoʻou e moʻui. ʻIkai ko ia, ko e fiefia ʻi he nofo ʻi he lotoloto. Fakafoʻou ia he ngaahi ʻahiʻahi, fakafoʻou ia he ngaahi ikuna. Fakahā mai he ngaahi Saame ko eni ʻa e falala loloto ki he tataki pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua. Ka ki he kakai tui ko ia ʻo onopooni, ʻoku ʻomi ʻe he Saame ko eni ʻo e Hāʻele Hake ha kupesi ʻo e moʻui liʻoa. Ne hanga maʻu pē ʻo fakalotolahiʻi kitautolu ke tau fekumi ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Fakalotolahiʻi kitautolu, tau tali ʻene ngaahi talaʻofa. Tau maʻu ha ʻamanaki lelei mo ha mālohi ʻi heʻetau ngaahi fononga fakalaumālie. Hanga ʻe he ngaahi lea mālohi ʻo ʻetau folofola malanga ʻo e pongipongi ni ʻo ne fakaafeʻi kitautolu ke tau toe fakakaukau ki he loloto ʻo e kelesi pea mo e meesi ko ia ʻa e ʻOtua. ʻI heʻetau ngaahi vaivai fakaetangata, tau tōnounou kotoa pē ʻi he langilangi, ʻi heʻetau kumi e ngaahi angahala. Ka tau fakakaukau ange kapau ʻe tauhi ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi lēkooti ʻo ʻetau ngaahi maumau lao kotoa pē, ko e fehuʻi, ko hai ʻiate kitautolu ʻe lava ʻo matuʻuaki ʻa e faʻahinga siviʻi pehē? ʻE ʻikai ha taha ia ʻiate kitautolu ke tuʻu māʻoniʻoni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Kau fakamanatu mai ʻe he faʻu Saame ko ia ʻo e ʻaho ni kiate kitautolu ʻa e moʻoni fakaofo ʻoku ne fakamatalaʻi ai ʻetau tui ki he ʻOtua. ʻA e ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻa e fakamolemole. ʻOku ʻikai ko ha fakamolemole ʻataʻatā pē ʻa e fakamolemole ko eni. Ka ko ha kelesi liliu eni ʻoku ne hā ʻo hiki hake kitautolu ki he loloto ʻo e loto tuʻutāmaki mo manavahē. Fokotuʻu kitautolu ʻi he hala ʻo e ʻapasia mo e loto ʻomaʻia. Ko ia ai tau hanga muʻa ʻo vakaiʻi he ʻaho ni. Tau vakaiʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku fakamolemoleʻi ai kitautolu ʻe he ʻOtua. Tau vakaiʻi e founga totonu ʻoku fakafōtunga ai ʻetau moʻui ki he fakamolemole fakaʻitāniti ko eni. ʻIkai ia ko ia, tau vakaiʻi kitautolu ke tau tali e loto ʻo ʻapasia ʻi he ngāue liʻoa mo e loto fakatōkilalo ʻa e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Fakaava muʻa ʻetau loto, ngaahi fekau ʻamanaki lelei mo e huhuʻi ʻoku ʻomi ʻe he ongo veesi folofola malanga ko ē. Ka ne ke nofo ʻe ia ke lama kovi, ko hai ha taha ʻe tuʻu, ʻAtonai? Ka ʻoku ʻiate koe ʻa e fakamolemole, ko ia ke fai ha ʻapasia kiate koe. ʻI ai pē ha kiʻi fakakaukau nounou ʻe tolu tokanga ki ai ʻetau malanga ko ia ʻi he ʻaho ko eni. ʻUluaki, ko e moʻoni ʻo ʻetau angahala. Ko e moʻoni ʻo ʻetau angahala. Kamata ʻaki ʻe he faʻu Saame ko eni ʻa e fehuʻi ʻoku fakatupu fakakaukau kiate kitautolu. Ka ne ke nofo ʻe ia ke lama kovi? Ko hai ha taha ʻe tuʻu, ʻAtonai? Ko e fehuʻi ʻoku fakataumuʻa ke fokotuʻu ha poini, pe fakatupu ha ola ke ne hanga ʻo fakamahinoʻi ʻa e fehuʻi ko ia. ʻA ia ʻikai ko ha fehuʻi eni ia ke maʻu ai ha tali. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku fakamamafaʻi ʻe he fehuʻi ko eni ʻa e moʻoni ʻo ʻetau ngaahi angahala. Pau ʻe fakamaauʻi ʻataʻatā pē kitautolu ia, ʻetau ngaahi tōʻonga moʻui, ʻetau ngaahi fakakaukau, ʻe ʻilo ʻetau hala ia kitautolu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻOku fuʻu lahi e mafatukituki ia ko ē ʻetau ngaahi angahala ke fuesia ʻe taha ia kitautolu. Ka ʻoku fakamatala Loma vahe 3 veesi 23 ʻi hotau tuʻunga angahala. He ʻoku ʻikai ha faikehekehe. He kuo fai angahala kotoa pē. Pea kuo ʻikai ke tau aʻusia ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua. ʻO e moʻoni. Tau ʻi he funga vaka tatau kotoa pē. Tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Tatau ai pē ko e hā e mafai ʻoku ke maʻu. Tatau ai pē ko e hā e ngāue ʻoku ke fai. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamavaheʻi kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala. Tuku kitautolu ʻi he tuʻunga mate fakalaumālie. Ka ʻoku fakahā mai ʻe he tokotaha faʻu Saame ko eni ʻa e moʻoni fakamamahi ko eni. ʻI he mahinoʻi heʻikai lava ha taha ia ʻo tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo tauʻi e haohaoa ki heʻetau moʻui pea mei he ngaahi fakatauele ʻo e angahala. Talanoa e punake 437, faʻu ʻe Molitoni, ʻa e angahala ʻe mamaʻo. Nofo. Neongo pē ʻoku maumau lava, kae ngata ko e moʻoni ʻetau angahala. Hono ua, fakakaukau e kiʻi malanga ʻo e hoʻatā ni, ko e meʻaʻofa ʻo e fakamolemole. Ko e meʻaʻofa ʻo e fakamolemole. ʻO mai mo e kau malanga, siʻi kau fanongo ki he ui. Neongo mamafa ʻetau ngaahi angahala, ka ʻoku fakavave ʻe he faʻu Saame ko eni ke hiki e fakakaukau ia ki he natula fakaofo, fakamolemole ʻa e ʻOtua. Veesi hono 4 ʻoku pehē: Ka ʻoku ʻiate koe ʻa e fakamolemole, koeʻuhi ke fai ha ʻapasia kiate koe. Malanga ni, ʻoku tuʻu lotoloto heni ʻa e uho ko ia fekau ʻo e kosipeli. ʻA e talaʻofa ko ia ʻo e fakamolemole. ʻO mai mo. Ko e fakamolemole ʻoku ʻikai ko ha meʻa pē ke lava ke tau maʻu, pe ke tau aʻusia ʻe kitautolu. Ko e fakamolemole, ko e meʻaʻofa ia pea mei he ʻOtua. Ko e meʻaʻofa ia pea mei he ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo foaki heʻene ʻofa, foaki heʻene kelesi taʻefakangata. Ke lave ai. Ke lave. Lau ki he ʻaposetolo ko Paula ʻi he tohi ki he kakai ʻEfesō vahe 7. ʻA ia ʻi heʻetau ʻiate ia, ʻoku tau maʻu ni ʻa e huhuʻi, ko e meʻa ʻi hono taʻataʻa. Fakapolepole ʻetau ngaahi angahala, ʻo fakatatau ia ki he mohu meʻa ʻo ʻene kelesi. Kāingalotu, naʻe totongi ʻe Sīsū ʻene feilaulau ʻi he kolosi ʻa e totongi ʻo ʻetau ngaahi angahala. ʻIo, naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ia ki māmani, ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ʻoua naʻa ne ʻauha, ka ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko e meʻaʻofa ia ʻo e fakamolemole. Ko e tolu e fakakaukau, ko e taumuʻa ʻo e fakamolemole. Kuo ʻosi fakahā mai pē ʻi he faʻu Saame ʻi heʻetau folofola malanga, ʻa e taumuʻa e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke fai ha ʻapasia kiate koe. Koeʻuhi ke fai ha ʻapasia kiate koe. Ko e fakamolemole ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ko ha meʻa pē ke tau hao ai mei he fakamaau totonu. Ka ko ha mālohi ia ʻoku ne liliu kitautolu ke tau lava ʻo moʻui ʻapasia mo tauhi kiate ia. Liliu hotau loto ʻi he taimi ʻoku tau aʻusia ai e fakamolemole ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke toe haʻisia ʻetau ngaahi moʻui. ʻIkai ke tau toe ongoʻi ʻoku tau halaia, tau ongoʻi ʻoku tau mā, ʻoku tau tauʻatāina. Tauʻatāina ke tau hū mo tauhi kiate ia ʻi he loto houngaʻia mo līʻoa. Tataki kitautolu ʻe he fakamolemole ki he vā fetuʻutaki ʻoku toe loloto ange pea mo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau fakahaaʻi ai ʻene māʻoniʻoni, ke tau tali atu he talangofua mo loto ʻapasia. Fakamatala ki heʻene tohi ʻa Taitusi ʻo pehē, ʻa ia naʻa ne foaki ʻe ia ia koeʻuhi ko kitautolu. Koeʻuhi ke ne huhuʻi ʻa kitautolu pea mei he hia kotoa pē. Fakamāʻoniʻoni ha kakai lelei lahi maʻana. Fai lelei ngaahi ngāue lelei. Taitusi vahe 2 veesi 14. ʻA ia ʻe pā ko ia ʻo veesi. Kāingalotu mo e ʻAmona. Fanongo ki he ui. Ka maʻu ko e fakamolemole ʻa e ʻOtua, ʻoku ui ai kitautolu ko hono kakai. ʻOku vēkeveke ʻaki hono finangalo ʻene moʻui ʻiate kitautolu. ʻO maʻu ʻo nounou ʻi malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ko ha meʻa ʻoku faingofua ke tau lava ʻo maʻu ʻa e fakamolemole. Ka ko hono fakahaaʻi ia ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Taimi ʻoku tau fakamolemoleʻi ai ha niʻihi kehe, tau fakahaaʻi e fuʻu ivi liliu pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi heʻene ngāue ʻiate kitautolu. ʻOku ne ʻomi ʻa e moʻui. ʻOku ne ʻomi e fakafoʻou. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e melino ki hotau ngaahi vā fetuʻutaki pea mo hotau kaungā fononga. ʻA ia ʻi he Saame 130, veesi 3 pea mo e 4. ʻOku fakamanatu mai ai kiate kitautolu ʻa e loloto ʻetau ngaahi angahala. ʻOku toe loloto ange ʻa e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Tau fakakaukau ki he foʻi moʻoni ko eni. Fakafonu ʻa ʻetau moʻui ʻi he loto houngaʻia ʻi he fakamolemole ʻoku tau maʻu. Fakafou mai ʻia Sīsū Kalaisi. Tau moʻui ʻapasia. Tau ngāue vēkeveke ke fakahoko e kelesi tatau ki he niʻihi kehe, ʻa ia ʻoku tau maʻu ʻi he angaʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ne ke nofo ia ke lama kovi. Ko hai ha taha ʻe tuʻu? ʻAtonai. Ka ʻoku ʻiate 19 ia, 412 ʻe hili, 412, kātaki mo e tau. ʻE ʻikai ke mau loto maʻa, loto kuo lahi, pulu e tataʻa, ʻe ʻikai ke mau. Lea fakaʻosi. ʻE Sīsū, ʻomi e koloa, ʻa e loto fuʻu foʻou, ʻa e loto haohaoa, ko e ʻīmisi ʻoʻou. ʻOtua Māfimafi ʻo taʻengata, ko e ʻai pē ʻa e ʻOtua ʻoku hulu atu ʻa hoʻo meesi mo hoʻo kelesi. ʻE taumamaʻo pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, te mau lava ʻi heni taimi ke mau fakafuofua ʻa e lahi ʻo e ʻitāniti. Kapau ke fakamoʻoni ko e koloa ʻoku mau ʻinasi ai, pea ko e tāpuaki ʻo hono fakamanatu hoʻo folofola he ʻaho ko eni, ʻo māfana ai homau laumālie. Kapau ke fakamoʻoni fakataha mo e sevāniti, kuo tōtōaki ʻa e folofola ʻi he ʻaho ko eni, ʻa e taunga ʻo meesi mo fakamolemole, ʻoku ʻikai ʻamautolu ʻa e faingamālie. Pea ʻoku mau lau ai ʻa e fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi. ʻE ʻOtua, ʻoku motuʻaki fau, ka ʻoku kei fie takanga mo e faʻahinga angahala. ʻA e ʻOtua ʻoku maʻa mo māʻoniʻoni, ka fie pīkiuma ʻo e faʻahinga ʻoku kuli ʻa e fau. Tala hoʻo lahi, ʻo fie tākaua ʻo tamoisiʻi. Māfana homau laumālie, taimi tatau kafo homau loto ʻe he folofola ʻa koe. ʻE ne hanga ʻo hinoiʻi kimautolu tā ko e kelesi liliu ʻa e ʻAfiona. ʻOku makatuʻunga ʻemau kei kau he fononga ʻi taimi. Mālō ʻemau tāpuaki mo ʻemau koloa. Fakafou mai ʻi hoʻo sevāniti. Pea mo e ʻaho fakamanatu ko eni ʻo e kau malanga pea mo e lea ʻaki ʻa e lea ʻoku moʻoni, ko ha meʻa ia ke valokiʻi ai kimautolu he faikeaʻa. Ke naʻe pehē ʻa e founga malanga ʻa e ʻAfiona. ʻE tatau mo ia, lōua mau ʻinasi he ʻaho ni, ʻo hono fakamanatu ʻa e toʻu tangata ko eni ʻo e siasi, ʻoku ui ko e Fanongo ki he Ui. Ka ko e tokolahi ʻo kinautolu ko e kau mēmipa fanongo ʻo e siasi. Māfana homau loto. ngāue kuo tataki mai ʻe he tamaioʻeiki mo ia mei he ʻEiki. ʻA hono taʻau ʻene lave ʻa Moʻunga ʻEamoni. Tamai ʻe faifekau ʻe fanongo ki he ui talu mei he kamataʻanga. ʻA hono tokangaekina e kiʻi toʻu tangata ko eni ʻoku tuʻu lotoloto he ngāue ʻa e siasi. ʻOku ne fafanga e moʻui ʻa e toʻutupu mo e fānau. Pea ʻoku ne tala meʻa kiate kimautolu e mātuʻa mo e tuhu ki he fononga ki he kahaʻu. Pea ʻoku nau maʻu hili ai ʻa e ngaahi fatongia ʻa e siasi. Fakafetaʻi ʻemau koloa ʻi he ʻaho ko eni. Moʻoni pē tangata malanga. Ko e kelesi liliu ʻa e ʻAfiona. Ko e fakamolemole ia. Ko e tāpuaki ia ʻo ʻemau moʻui ʻo ʻeni taimi. ʻE kei ʻi ai ha ʻOtua ʻoku ʻikai te ne lama ʻemau kovi. ʻOku hulu ʻa hoʻo meesi mo e fakamolemole. ʻOtua Māfimafi, fakaʻaonga muʻa e koloa ko eni. Lavea homau loto pea māfana homau laumālie. Folofola kuo tutuʻu ʻi Moʻunga ʻEamoni, tauange ke fakaʻaonga ia. ʻO ʻai ai ho siasi, ʻe maʻu hono ngaahi fanongo ki he ui. ʻIkai ia ko ia pē. ʻE kaunga tonu ʻi he laumālie ʻo e kau malanga. Ko homau hā fononga ē, ʻemau fou ki he kahaʻu. Pau ke mau mātuʻaki fakamolemoleʻi kimautolu. ʻE ʻumaʻā ke mau tomuʻa fakamolemoleʻi e kaungā fononga ʻosi. ʻOku teʻeki ke mau fakamolemoleʻi pē kimautolu, kimautolu. Mau tatau fakamolemoleʻi kimautolu. ʻE ʻikai kakato homau fatongia ʻi heʻemau nofo ke lama e kovi ʻi he kaungā fononga. Ke fakamolemoleʻi kimautolu heʻemau taʻetokanga ke tauhi ho talaʻofa. Ke fakamolemoleʻi kimautolu heʻemau taʻetokanga ke siofia ʻa e kolosi. Ko e uho ia ʻe fakamolemole ai ʻa e ʻAfiona. ʻA ke hifo ʻo tautau he kolosi. Pea sio ki ai e tangata pea ne lau ko e meʻa ngalivale. Kiate kinautolu ʻoku fakatau ki he mate. ʻA kiate kinautolu ʻoku fakatau ke moʻui tangata ko e ivi. Ko e uho ia ʻe fakamolemole, ko e ivi ʻa e ʻAfiona. Fakatafe he kolosi. ʻO mau taʻemālie he lolotonga ni. ʻOtua Māfimafi, tāpuaki mai ho sevāniti. Mo e koloa kuo fakaʻaonga, kuo fakatolonga. Talu mei he 2016. ʻO taʻemālie ʻa Moʻunga ʻEamoni. ʻA e fiefia e fanongo ki he hiva, mau fānau. 20, nau kau he hiva ʻa e siasi. Ko e tāpuaki lahi. ʻE ʻilonga hiva loto maʻa, ʻe mālie e hiva. Ko e Laumālie hifo mai, tāpuaki mai e toʻu tangata ko eni. ʻE nau fakafuofua ʻa e anga hala fononga ʻa e siasi ʻi he kahaʻu. Hifo mai hanau tāpuaki. Fakamonūʻia e hala fononga. ʻE tofa e hala ke ʻatā ka mau muimui atu. Pea ke hifo mai tāpuaki ho tamaioʻeiki, mai uaifi mo e fānau. Ko e fua fatongia ʻoku nau fai ni mo ia mei he ʻEiki. Tauange Loma 3. ʻA e kelesi mo e tāpuaki. Koeʻuhi ko e kahaʻu e ngāue ʻoku nau fakafua. ʻOtua Māfimafi, tāpuaki mai kimautolu kotoa pē ʻi heni. Pea mo ena ʻi ʻapi na, mo nautolu he ope ʻoku nau meʻa mai. Ko mai ʻa ho finangalo, taki e fononga ka mau muimui atu. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻo ia pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofoʻia ʻo e siasi ni, ʻo e tangata.